Bonjour à tous and welcome to Learn French with Vincent. J'apprends le français avec Vincent. And in this video, we'll discover together les verbes suivis de l'infinitif avec la préposition de. So in this video, we'll see together a list of the verbs that will be followed by another verb at the infinitive form. But just remember that right after the first verb, you should use this preposition de. Okay, so the list is a bit long, but I think it's quite important to cover them. So if you want to take some notes, we can start right now. Accepter de, accuser de, s'agir de, achever de, accepter de, accuser de, s'agir de, achever de, s'arrêter de, blâmer de, cesser de, choisir de. So one more time, s'arrêter de, blâmer de, cesser de, choisir de. Se contenter de, continuer de, décider de, défendre de. Se contenter de, continuer de, décider de, défendre de. Se dépêcher de, s'efforcer de, empêcher de, essayer de. Se dépêcher de, s'efforcer de, empêcher de, essayer de. S'étonner de, éviter de, féliciter de, finir de. S'étonner de, éviter de, féliciter de, finir de. Se garder de, menacer de, mériter de, négliger de. So one more time, se garder de, menacer de, mériter de, négliger de. S'occuper de, offrir de, oublier de, parler de. S'occuper de, offrir de, oublier de, parler de. Se passer de, persuader de, se plaindre de, prier de. Se passer de, persuader de, se plaindre de, prier de. Promettre de, proposer de, recommander de, refuser de. Promettre de, proposer de, recommander de, refuser de. Regretter de, remercier de, reprocher de, rêver de. So one more time, regretter de,
remercier, de, reprocher, de, rêver, de, rire, de, risquer, de, se souvenir, de, suggérer, de, rire, de, risquer, de, se souvenir, de, suggérer, de, tâcher, de, se vanter, de, venir, de, and that's it. So one more time. Tâcher, de, se vanter, de, venir, de.